лезги чил, си лезги халкь, курай мадни вун авадан. Кьакьан я чил Шалбуз дагълар, цуьк акъудай яйлахар. Ам чи абур герек я, дамах авун герек я, ша чна гъил гъиле гъа, сад хьун патал лезги халкь. Шарвилияр хьуй чаз пара, Эминан тӀвар кьаз лап цава, Ярагъ Мегьамед чаз багьа, чаз ава Сулейман буба. Санал хьухь, лезги халкь, къадимлу хайи халкь, дамахзава за вал, Ватан. Мурад я хьун патал чун вине, лезги халкь, чан зи хайи лезги халкь. Ракъинир хьуй чи чилерал, хъвер алаз хьуй чи сивера, хуьн чна ам чи гъилера, чи лезги халкь, чи лезги чан, накъвар тахьуй вилера, кӀан чна чун къуьнера, гьамишанда рикӀеваз чи бубайрин зегьметар. Садрани тахьуй чун пашман, Ватан патал эцигин чан, чи игит хваяр рикӀеваз, чи Ватан нурлу хьун патал. Исятда чун инал виниз хъфизвай рехъ, адаз лугьуда Кӏамухкала рехъ лугьуда чибуру, гьана винелди хуьре авай вахтунда алерар, арабаяр фидай рехъ авай тир. Бинеда, гьана ина и патара авай никӏер авай куьлер, векьер, гьабур хутахдай винелди, гьана винелди рехъ туькӏуьрнавай тир. Ахпа хуьруьз комбайнни къачурла колхозди, ана гьама атӏа чарх галай патахъай, кьянар галай патахъай хутах тежез гьана чархух галукьиз акурла комбайнни, ина винелди, чун хъфизвай рекьяй винелди гьяркьуь рехъ авуна, комбайнни гваз хтайди гьа рекьяй винелди. Ахпа гьала ишлемишиз башламишна комбайнни, самбар регьятвилер хьана инсанризни, тахьайтӏа мукалдал гизвай тир. Ам исятда авай жегьилриз лагьайла, са жуьреда аквазва гьа кӏвалахар. 400 гектардив агакьна только цазвай чи чилер авай тир чи колхоздиз. Общий вири 900 гектар ава. 400 гектардал юкь агъуз авуна, адаз цавай цӏай аватнавай вахтунда, гатун вахтунда, техилар агакьай вахтунда дишегьлийри гьабур гъили гизвай тир. Гьабурукай куьлер кӏватӏзавай тир. Гьабур рицарал алаз, арабаяр аваз, алер алаз хкана, ратӏарал кӏунтӏаризвай тир. Ахпа за дихьнел лагьайвал, йигараризвай тир гьана. Гьахьтин четинвилер, зегьметар чӏугурди инсанри. ГьакӀ хьайила и рехъ авунвайди я, и рехъ чна ремонт хъувуна хьиз гуьнгуьниз гъанва а рехъни. Гьа чун и вацӏалай башламишна дуьз ПӀиран патав кьван 2 километрни 200 метр ава. 15 минутда чун инихъай хъфизва. Ида самбар, амма мензил куьруь авунва, тахьайтӀа чун ина кьянар галай патахъай хъфидайла, яргъал мензил я, почти 4 километр къвез жезва. Ина виниз 2 километр жезва. Почти 2-3 километрдив агакьна рехъ куьруь хьана. Чи хуьре яд, гьа и хуьряй ина виниз тухузвай чка тир хуьруьн жемятди вирида. Ятар тухузва, хъвадай яд хуьруьз, масанлай тухузвачир, мукьвал алай чка яз акурди, гьа инлай тухузвай чка тир. Кварар аваз, хуьруьн дишегьлияр къвез, гьа ина. Ишлемишдай чешне квахьзавайди я, им гьи къванерик авунвай чка тир, кран кваз чукӀурвайди я гьатна гъадеринда. Гила вукӀар кваз къачудай чка я хьана. Гила хуьрелди меслят авунвайди я жига чна, амуна бочка туна хьизди, гуьнгуьна тадалана, гьили маса юкъуз авач. Ина виниз кӀвачин рехъ авайди, ина машиндин рехъ авайди я, агъа ина, инлай агъадихъди кьарар алай чка лугьуз, цели багълар авайди. Дуьз багълар, емишдин багълар авайди, хтун, ичин, чуьхверин, жумарин, вири Емишар авай багъ авайди, агъа инал алай кьарарал алай чка лугьудай чкада. Латар, кьве-кьве лат квачда. Даже кьве кӀвалах авайди гьа. Сад ивни, багъдин ата кьиле авайди тушди. Ина агъуз машин фидай рехъ авайди. Има агъа и багъдиз физвай рехъ, а кьарарал алай чка лугьудай, гьана ихьтин кьве булахар авайди. Сани кьве лат квай тир, а муькуь вини кьиле авайди квачир. Ина яд тухузвайбур икӀ хъфизвай тир, ина винел кӀвачи. Гьана рушар гзаф хьайи вахтунда чпиз ина ихтилатар ийиз хъфидай вахтунда ина тӀуз элкъвена хъфизвай тир. А муькуьбур чӀехи дишегьлияр инга виниз прямой. Яшлубур. Гьар жуьре авай тир. Нагрузка кӀватӀзавай тир, квайвал хъфизвай тир, свободный атанвайди. Гила гьахьтин кӀвалахар гила чида. Авачир, сана авачир чкадил лап четин кӀвалахар. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. الفاتحة. Аллагьди рагьметар. Аллагьди рагьметар. Ингье чун мад сеферда чи хайи бубайрин ватандал хтана, чи рагьмет хьайи Пири Хазран бубадин тӀуьрен патав ква, вичиз Аллагьди рагьметар гурай, женнетар кьисмет хьурай. Аквазва квез чун, инал гьихьтин хъсан тӀебиатдин кӀвал патахъай чун къаршиламишзаватӀа, гьихьтин михьи гьава, гьихьтин гуьзел чуьллер, тамар, дагълар аватӀа чун ижгияр гадарна халкьарин арариз фена. Ма гила вучиз девирар гьахьтинбур хьанва. ГьакӀ иниз хтай вахтунда инсандик лувар куткидай хьиз куткизвайди я. Ихьтин жуван диде-бубайрин ватандал рикӀ алай гадаяр тӀимил-шимил я. Ну, шукур Аллагьдиз, эхиримжи вахтара хуьруьнвияр, жегьиларни ихьтин кӀвалахрик чпин кьил кутазва, Аллагь рази хьуй чпелайни. Вуч ятӀани, кьуд-вад йисан къене чагай ингье чи дад стхани галаз, муькуь гадаярни, вар, хадикни галаз чагай и хуьруьз рехъ къайдада таз алакьнава, ина гел хуьда чаз а хуьруьхъ, ахьтин возможность хьана, куьмекар гадайрин чанар сагъ хьуй. Уверен я за, къенлай кьулухъни гьабуру гьа ихьтин аникай чпин гел атӀудач, чпин ватанар хуьда. Хуьр чин тийидайдаз жуван хизан чидач лугьуда. Дидеди хайи чка, диде-ватан чин тийидайдаз вичин къадри чидач лугьуда, диде-бубадин къадри чидач лугьуда, ватандин къадри чидач лугьуда. Гьелбетда, тарихда гьамиша жуван амукьзавай шейэрикай, амукьзавай рикӀе авай фикиррикай, гьамиша жув хайи чил я, жуван аял тир вахтар, жуван жегьил тир вахтар, школайра авай вахтар ва гила хьайитӀани гьабур вири икӀ сад-садал эцигай вахтунда гьадакай тарих жеда лугьузвайди. Гьелбетда, и хуьр, и дерейра авай хуьрерикай, зурба хуьрерикай сад тир. Ина юкьван школа авай тир, ина сельсоветар авай тир, ина вири ихьтин клубдин идараяр, библиотекаяр, вири кӀвалахар авай тир. Ну, гьайиф хьи, абур вири фена, дуьньядихъ галаз, гьукуматдихъ галаз сад хьиз гьа кӀвалахарни, ну, дегиш хьана. Ну, дегиш хьанватӀа, гьелбетда, сад диде-бубадин, вичин бубайрин сурар авай чкайриз гьуьрмет ийизвай, хатур кӀанзавай инсанар, гьабур къена амазма, амач лугьунни дуьз жедач. Заз лугьуз кӀанзава, и хуьряй кьегьал тир рухваяр акъатнавайди я, исятда гьа дуьньяда ихьтин къалабулухар аватӀани, гьа вадейрани и хуьряй акъатнавай тир советрин армиядин жергейра полковникрал фидалди ихьтин званияр къачунвай, академияр куьтягьнавайбур, муькуь илимдин рекьяй лагьайтӀа, самбар доктор наукар, кандидат наукар ава, муькуь спортдин рекьяй къачуртӀани, авазва самбар гьахьтин жегьилар ава, международного класса гьахьтин мастер спортар, гьана ихьтин вири тир патарихъай амазва. Вучда, чна чагай жезвай кӀвалах и хуьруьхъай гел атӀун тавун я, и чи ина виниз авай чкаяр, ибур вири чи бубайрин, ата-бубайрин сурар авай чкаяр, чпиз сурариз нур кьурай, кьейибурун виридан рагьмет гурай, са вадедини жув хайи чил, жуван диде-ватан рикӀелай алудна кӀандач, и жуван гьукуматни. Чаз кӀанзавай шей авачтӀани, чун чи бубайрин сурарал хквезва, чна гьа гьаниз икрам авуна хьиз са дуьа авуна жувак жеда, хъфизвайди я, Аллагьди рагьмет гуй кьейибурун виридаз, и чи Прехазран бубади, гьикӀ лугьуз, сурариз нур кьурай, вуч, гьа ина амай кьван чал чан аламай катди, чна хквез инал са дуьа ийиз хъфида чун. Исятда чун акъвазнавай чка я, юлдашар, Тарин хуьруьн мискӀин. И хуьре революция жедалди 1238 лагьай йисуз инал цларал, къванерални гьакӀ тарихар, инрални мегьер лишанар вири. Гьавайди эцигнавайди и мискӀин. И мискӀиндихъ авай шейэр ацахьна цлар аламайди. Ингье аквазва гьа девирда мискӀин эцигай вахтунда кутунвай ракӀар, ингье нехишар квай ракӀар. Къени и ракӀар ингье адахьтин ван ийизва. Куртуна хьиз ван ийизва. Ингье гьихьтин и нехишар алаз гьихьтин зегьмет чӀугунатӀа им авур кас, Аллагьди рагьметар гурай вичиз. И мискӀиндикай амайди ингье и цларни и ракӀарни. Гьа вахтунда мискӀин эцигна хуьре гьа девирда, ахпа мискӀиндиз авай тир, исятдани амазва, вичин там авайди чай, мулкуна мискӀин там лугьуз. Ана садани са вичин хсусиятдиз кӀарас атӀузвай тушир, клубдиз, складдиз, гьахьтин общественный дорариз, гьахь чкайриз герек тир гъварар тир, кӀарас тир ишлемишзавай тир, а чкадин халкьди а мискӀин тамук язавай тушир. Гьадакай лап атӀа Сибирь там хьтин там хьанва, гьам агъа ивигрин вичин сергьятдал алайди гьа там. Гьадаз мискӀин там лугьузва. Гьадахъ галаз сад хьиз ина мискӀиндиз вичин никӀерни авай тир. А никӀерни гьикӀ жезвайбур тир хьи, аладун веледун авачир ксари гьа вахтунда чпиз несил амачирла чпин мулкар вахфадихъ вегьезвай тир, гьабурни мискӀиндин никӀер жезвай тир, ишлемишдай чил авачир ксари ишлемишзавай тир. 1886 лагьай йисан Николаян эхиримжи переписдай килигай вахтунда аквазва, ина чи хуьре авазва 91 хозяйство ава гьа вахтунда. Гьабурукай са хозяйстводиз вичин ник авач. Гьабуна капак лугьузвай тир, алцумзавай чуьмедиз, чна гила сотихар, гектарар лугьузва. Гьа капак тир, има 25 сотих лагьай гаф. Гьана 25 сотих агъа кӀан тир, гьахьтин инсанар ава, 25 сотихар авайбур, зурга ава, га ава, вини кьил 20 гектарик, 30 гектарик агакьна, гьахьтинбур ава. Гьа ада данныяр авазва гьа переписьда, хуьруьз йиса Николаян девирда гьар са хозяйстводи гузвай 5 манат пул. Ахпа гьана авазва ихьтин кӀел-кхьин чидай ксарикай лагьайла, кьве кас ава гьана, арабдалди кӀелзавайбур и хуьряй. Кьве кас ава. Гьахьтин вахтунда и мискӀин вижевай еке мискӀин тир, ина чун акъвазнавай чка и пад инихъ вижевай айванни галай тир, агъа пата минбар авай тир. Ина вижевай сумбар халкь гьакьдайвал, ина агъадаз гьисабайди 15-20 метр кьван яргъивал, гьар кьвевал гьакӀ аваз авай тир. Има ингье и къван язва минбар кьилел алай къван. Аватна чкӀанва чкӀия. Амма къван инихъ ават хьанва. Ингье ихьтин зегьметар чӀугуна гьа девирда авай культурный объект тир ман. Исятда ада лагьайвал лугьуз, исятда девирда лугьузвайвал. И чун акъвазнавай чи вилик квай регъуьн къванерихъ ихьтин тарих ава, юлдашар. Чи хуьруьн Агъачи вацӀал кьуд регъвер алай тир. Ахпа гьана гила хкидайла, тухудайла къуьл, хкидайла гъуьр, четин жез хьуниз килигна 60 лагьай йисара колхоздиз трактор авай тир, кеде лугьуз. Гьа тракторда гьални шкиф, гьадал, ама, ременный передача авуна хьизди, атӀа колхоздин тракторар, машинар, аларар, фургъунар акъвазар, за площадка лугьудай чка авай тир, кьурар авунва. Гьанал авурди хуьруьн гадайри чпи ихьтин регъуь гьа адал элкъуьрдай трактордал. И хуьруьн жемятди самбар кьезил хьана, регьятни хьана абуруз, гьинал гъуьр гъана фар тӀуьнвайди я. Гьабурун веледар амазва, чеб амач лагьана, Аллагьди рагьмет гурай чпиз, и регъуьн къванерик гьахь тарих авайди. Ибур гъанвайди, ихьтинбур гъизвай тир, гьа вахтарани, атӀа Азербайжандин Генже лугьудай шегьер авайди я, гьа шегьердин патав гьа ихьтин къванер, абуру хатӀдай чка авайди я, гьамиша ибуруз Генжед регъуьна лугьузвайди лезгийри, Генжед регъуь лугьузвай тир. Ибурухъ гьахьтин тарих авай къванер я, ибур гьелелиг амазва чи хуьруьн мулкуна. Чун акъвазнавай чка язва и хуьряй последний вуч, ам яз, агьали яз, 2005 лагьай йисуз хъфей рагьметлу Къурбан халудин ам я. И зи кӀвалахда акъвазнавайди гьадан стхадин гада я, Гьамидбег лугьудай стха авай тир, гьадан гада я. Ибур гьабурун бубайрин кӀвалер я, ата-бубайрин. А Къурбан дахдиз, рагьмет хьуй вичиз, адан юлдаш тир белоруска. Феодосия тиртӀа, чна Фена тир лугьудай тир. Гзаф хъсан инсан тир, Аллагьди рагьметар гурай вичиз. Абур кьвед Нагнида кучукнава. Или вун килиг, и хуьре санани авачир кӀвалахар авурди гьа яшлу дишегьлиди. Белорусидай атана. Имни ибур кьвед язва Сирендин тарар. И паталай язва Яру Сиренар. Ибур язва Лацу Сиренар. Гатфариз хтай вахтунда заз акунвайди, сагъ тӀарам цуьквер ибур ахъайна. Гьа рагьмет хьайида, атӀа и цӀудхварни кутуна хьиз ракьун резервуар, гьа марфад яд атайла цӀайла, ина гьадаз розаяр, муькуь гьакӀан цуьквер, идалай гьада вичелай амай памятник, и кьве Сирендин тар. Ина гьада цан тийизвай жуьредин са амни авачир. Ада чичӀек тир, газар тир, картуф тир, помидор тир, вири вирашатда гьахьтин адан рикӀ алай инсан тир гьам. И цуькверал гьадан гзаф рикӀ алай тир. Аллагьди рагьмет гурай, ибур гьа касдилай амай абур я, чаз ядигарар яз, мад и хуьре сада салана заз акунвай туш ихьтин Сирендин тарар аваз. Гьахьтин чка я чун къвезвай. Ина чаз аквазвайди атӀана алай чи къунши Чуьхвер хуьр я. Аллагьди хуьрай чеб, гзаф хъсан халкьар авай хуьр я, викӀегь итимар авай хуьр я. Чахъ галаз, чи хуьруьхъ галаз са жемят хьиз яшамиш хьайибур, абур гьа ина авайлани, гьа агъа Аламишерриз хъфей вахтундани чӀехибур амайла вири хайир-шийирик виринра квай инсанар тир. Гьабур гьахьтин викӀегь инсанарни язва, за гьабурулай гьамиша тарифни ийизвайди я, вучиз лагьайтӀа гьабурувай чпин хуьруьн тӀвар дуьньядин картадал хуьз хьана. Гьахьтин викӀегь итимар, Аллагьди хуьрай чеб. Ахпа инавни чаз аквазвайбур и патар вири хуьр авайла цазвай никӀер тир. Ина комбайндал язавай чкаяр тир, чӀехи паяр. Ахпа ахпа гила инсанар амачирла чуьллер михьиз тамар кьунва. Ава, нина аквазвай кьакьа абур тамар хьанвай чкаяр, абур вири векьер тир, колхоздин векьер. Исятда чун акъвазнавай чка я, зи юлдашар, 17% колхоздин фермаяр алай чка тир има. Ина лапагрин фермаярни алай, маларин фермаярни алай, верчерин фермаярни алай тир. И патара ина агъуз аквазвайвал салар тир, инсанри картуфар, шейэр цазвай тир. Ана агъуз хуьр кутунвай тир иниз. Пуд лагьай магьле тир им Украина лугьуз. Ина кьве-пуд куьче ава, пуд куьчеда цӀийиз эцигнавай кӀвалер тир вирида. Ахпа гьана винелди гьада вичиз цана салар емиш тарарни авайди, гьа тарар хъен алама, емишар гъизва гьабуру. А чи далу патахъ квазвайди агъада чна, къалай чна алай, гьана вижевай, ина агъуз аквазвани, малар акъуднавай чкаяр, вири никӀер тир, ишлемишзавай чкаяр тир. Ана цазвай тир техилар, гьабур кӀватӀ хъийиз, хкиз, гатаз гьакӀ авай тир. ГьакӀ и вахтунда гила хуьруьн чкаяр вири баябан хьанва, тамар кьунва, вукӀар кьунва, чил цав аквазвай кьван вукӀар я. Зи хайи чил, къацу багълар, куьн зи халкьдин девлетар я, гуьлчек серин, кьакьан дагълар, ятар ширин, шуьрбетар я. Зи лезги чил, лезги бине, виринра вун мад хьурай вине. Зи лезги чил, лезги бине, виринра вун мад хьурай вине. Чи багълари ахъайрай цӀикӀер, гьар кьуьбур хьуй чун физвай рекьер. А рекьерал чаз гуьрчег цӀикӀер, гьардам кьилел хьуй вацра нуькӀер. Чи багълари ахъайрай цӀикӀер, гьар кьуьбур хьуй чун физвай рекьер. А рекьерал чаз гуьрчег цӀикӀер, гьардам кьилел хьуй вацра нуькӀер. Каспийни Самурдин там, Къарасуяр, ятар авай, вун абад хьуй, зи лезги халкь, гьикьван еке гьунар авай, зи лезги чил. Эцигнавай кӀвалер я. Запись я. Эцигнавай кӀвалер я. Пирмегьамедов Айвара. Ибурун ата-бубаяр атанвайди я Ахцегьа. Ибурун тухумни яз Ахцегьрин тухум. Гьана атанвай тир аниз Магьмуд лугьудай касдин бубаяр. Магьмудаз авай кьуд гада: Сейид, Ручаб, ахпа Абдулвагьид, ахпа Абдулвагьидин гадаяр тир Пирмегьамедни Гьажимегьамед. Пирмегьамед лугьудай касди иниз атай вахтунда, гьа ина хьанвайбур я гьабур, гьам вуч ихьтин пешекар итим тир, регъуьрин гьахьтин патахъай хъфидайла чна сниматьда, кьуд регъуьр эцигнавайди гьа касди агъа вацӀа, чи хуьруьн вацӀа, кьуд регъуьр эцигна чна хуьруьнбур жемят гьамиша адабуруз Пирмегьамедин регъуьр лугьузвайди. И касди инал чпин ата-бубайрин кӀвалер алай чка тир, инал хъувунвайди вичи кӀвал. Хтай хъфей гадайриз ацукьдайвал чеб хквезва, рчехъ гьанай жезва, ял ядай жезвай условияни создаватьнавайди я, кӀвал нормально ийизвайди. Заходи. Экв авайди я? Ибур экв ава. Ша. Да, жувал ата. Бисмиллагьир-рагьманир-рагьим. Гьуьрметлу юлдашар, исятда чун хтана ацукьнава чи хуьруьнви, чи яр-дуст, чи хуьруьн мясник Пирмегьамедов Айваран кӀвале. Аллагь рази хьурай вичилай, вичин чан сагъ хьуй, вижевай ихьтин кьве кӀвал эцигнавайди, вири жуьредин шартӀар яратмишнава, ксудай, къарагъдай чкаяр ава, къаб-тӀур ава, пич ава, вири жуьредин мумкинвилер ганва. Сагърай вич, вичин веледрикай рикӀ архайин хьурай, бахтлу хьурай, яргъи уьмуьрар хьурай вичиз. Сура къайдада, ими чархунал яд гадарзахъ амучу, къвалахъ. Гьа чархунал яд гадарзар регъ тир, ада немседа регъ лугьузвай тир ибуру. Ари гьада сак тӀагьар тир. Идал ча, кьуд регъвер, пуд сифте эцигнавайтӀа, бубайрин адетда авай зулданрик яд атана, цӀакуларал хуьр. Яд атайла хуьрзавай тир регъ, ана атӀуз гиг амуна. Амма пуд регъ ина аналда авайди мад кьве регъ, абур тир. Агьа, гьаник яд къвезвай, цӀакуларал хуьрзавай. Гьахьтин регъвер. Ина агъуз, регъвер яд къвезвай канал я, ина агъуз я. Ина агъуз яд къвезвай тир каналда, ина агъада эцигнавай тир кӀарас тӀуьн. Ватара хьайи маскада гьакӀникай физвай тир, гьана цӀакулар авай тир, регъуьн, а цӀакулар кьурвайди цин куьмекдалди регъвал хуьрзавай тир, гъуьр эгъуьзвай тир. Им гьа жуьредин регъ тир. А дихьна чун килигай регъ, ана чархунал яд къвезвай регъ тир, немсерин регъ лугьудайди. Ихьтин кьве регъ ина виниз вини патахъ мад ава. Ибур гьа девирдин абур тир, кӀвалин регъуьрин. Иниз къвезвай тир, нубатар кьазвай тир. Гьар вичел нубат атайла вичин раз регъвезвай тир, гатфар разни авай тир, зулун разни. Ина регъуьна хкизвай тир. Гьахьтин кӀвалахар ава. Къе хьиз рикӀел аламиз, тӀама бахари тир. ТӀам пич тир, атӀана аквазвай, тӀеквен аквазвай чка ку, гьам пич тир. Гьанал сикӀенар ийидай тир, картуфар къвадай, хуьрек ийидай тир. Гьам специально гьана винел цлай гурман туна хьизди, гьама гьана ина ракӀарна квай тир. Йифиз йиферизвай тир ма гьада вичин техи регъведайла ина атана, гьахьтин абур авай чкаяр тир ибур. Исятда чун алай чка язва Пир Мегьамедан кӀвал алай чка, рагьметар гурай вичиз, Аллагь женнетар кьисмет хьурай. Им гьа касди регъуьрихъ галкӀудай вахтунда вичиз эцигнавай кӀвал тир. Идаз а хуьре авай вадеди Пир Мегьамеда Къазман лугьузвай тир идаз. Жаван нормальный кӀвал эцигна яшамиш жезвай тир. Регъуьрин иесивал ийизвай кас тир гьам. Ам язва гьа и айварабурун, абурукай, мубаракай я гьа кас. Им гьадан кӀвал алай чка тир. Ина винел там авай тушир, винихъ багъ галай тир, инал багъ алай тир. Пуд регъуьхни, кьулан регъуьхъ галай тушир. Вини регъуьзни чун чна снимать авур регъуьр алай чкадал хъсан чӀемхарин, чуьхвей адан, ичин, пӀинийрин, лацу пӀини, чӀулав пӀини, хатрут, вири багъ авай тир ина, вири жуьредин емишар авай. И тамар, и чӀер авай тушир. Инлай вини са 5-6 гектар кьван чка колхоздини кухтунвай тир гьа девирдин цӀийи сортарал чуьхверинни ичин, основной хутар. Гьа ибур авай тир ина, гьа чкаяр михьиз кӀеви хьана, тамар акьуна, абур казатна амач. Гьахьтин вакъиаяр хьанвай чкаяр ибур, юлдашар. Ибур чи ата-бубайрин тарих я, рикӀел тагурна кӀандач. Гьа регъуьн булах я, гьа хкатна яд къвезвайди я, гьа булахдин патахъ гьатзавайди, мичӀи гъвечӀи патахъ гьатзавайди я, гьа регъуьн булах лугьузвайди я. Ина хъвадай яд авайди мичӀи, Али Гьамзат. Ина хкатна. Чун акъвазнавай жугъа язва, парень вацӀуралай. ТӀебиатди вичин арадал гъанва, яд гадарзавай са парень. Ида чи хуьруьн жемятдин гарден лугьуда. Има жегьилрин, гзаф рикӀ алай чка тир хуьр авайлани, ина хуьряй къвез гадайри гьар юкъуз ина чуьхуьн гаридай тир гатун вахтунда, ялар яда, инал гьахьтин пис, гьахьтин абур тешкил ийидай вахтара, гьа вадера гьа кӀвалахар ийизвай жугъа тир. Иниз хуьруьн жегьилар, стхаяр, рушар къведай тир, ина агъадаз михьиз къван я чиле авайди вацӀун, иниз рухваяр, гьахьтин къаличаяр, гьа шейэр чуьхуьз къведай тир хуьряй. Хвена кьяна рекьимни кьуруна хутахдай тир. Гила чка чна инал халкьдин куьмекдалди вини патал ял ядай чкани чукӀурнава, хъсан квез кӀанзавай гадайри хтана чпиз ацукьна, ялар яна, са гъвечӀи хьтин ихьтин абурни гуьл-бил яна, вуна хъфидай чка хьанва. Са буюр, квез ацукьа, ялар я, лезет хъуй природадикай. Къенин юкъуз чун хтанвай и чи диде ватанар чна бахшзава. Гьа рубрикадиз чна лугьуда тарихдин геле авай хутарвияр, лагьайтӀа зун са грамни ягъалмиш туш. Къенин и чи рубрикадин тахсир касни чи зи са классник, вуч хутарви Ахмедов Исмаил я, гьадан рикӀел акьалт хьана хьизди и кӀвалах, чазни теклифна, чун ингье къе хтана хьизди и хуьре ава. Гьелбетда, я Исмаилаз кӀанзавай, я заз кӀанзавай, я Назимаз кӀанзавай хутарвияр я чун, ятӀани чаз и дережада кӀанзавай затӀни авай туш, чун и тарих къенлай кьулухъди гележегда чи къвезвай несилриз, ну, история лагьайтӀани жеда, гьа гьабуру гележегда чпин тарих чир хьун за чиз гьабурузни хъсан кӀвалах я. Къуй жегьиларни, ну, чалай къвена авай жегьилар самбарар ава, патарани ава, хуьрени ава, къуй гьабуру, ну, чагай тежезвай вахтара, хтана хьизди и хуьрелай гъил иляй тавуна хьизди, хтана чпи са истикӀан чай хъвана, ва ни кьенвай чи ата-бабайриз са хъсан дуьа затӀ авуна хьизди рикӀин сидкьидай хъфидай сагъвал акурай, гьахьтин рикӀе метлебар, къастар авай инсанри виридаз буюр, хъша и чи Хутари дередиз, хъсан ял ядай чкани авайди я, хъсан природани ава. Сагърай Мегьамед стха, вуни гьар чна хъша лагьай вахтунда хквез и чи историядин, тарихдин кӀвалахарни и гъана тазва. Сагърай куьн вири. Сагърай. Чи хтунин мана-метлеб язва, чаз и чи тӀебиат, чи хайи Хутарин хуьр, акьалтзавай несилдиз, жегьилриз, хтулриз, птулриз, гьабуруз чна ширин хьун паталди, гьабуруз жигер акун паталди, чна тешкилнавай абур я, съёмкаяр язва, гьакӀ квез чир хьухь, гьуьрметлу балаяр, хуьруьнбур, мукьва-кьилияр. Дугъриданни, чи Хутарин хуьр и дереда зурба хуьрерикай еке хуьр хьанвайди я. А хуьре чӀижери куьнуьди хьиз халкьди чпин кьил хуьйиди я, яшамиш хьайиди я. Хуьре вири жуьредин шартӀар хьанвай хуьр я. Са гьам гила тикрар хъувун тавуртӀани чизва чаз. Дугъриданни гьахьтин берекатлу, гьахьтин викӀегь инсанар акъатнавай хуьр язва. И хуьр чна чи рикӀелай са чӀавузни дугурна кӀандач. Чна и жегьилриз гьаниз теклифна кӀанзава, атана килига, ял я, куь диде-бубайрин, ата-бубайрин сурариз килиг, куь ватанар гьинал алайди ятӀа чира, гьана вуч, гьихьтин вакъиаяр кьиле фейиди ятӀа чир хьун хъсан яз гьисабзава. Гьикьван ина агъуз физвай вацӀ, сел къвайитӀани, живер къвайитӀани, са гъилера ада къачуна хьизди гурлудаказ авахьна фейила, селлер вири рикӀелай алатзавайди я, вацӀ мадни вичин чешмейрал, вини булахрин адал хквезвайди дережадал. Инсанарни чун гьакӀ я. Гьикьван патаз акъатна, девлетлу хьайитӀани, агьваллу хьайитӀани, вуч хьайитӀани, кӀелайтӀани, алимар хьайитӀани, садрани жуван бубайрин ерийрин, жуван дувулар садрани рикӀелай дугурна кӀанзавай туш. Зи тӀалабун гьахьтинди язва. Дугъриданни, за квез лугьун, чи хтайрин жемят вуч я, гзаф хъсан инсанар я. Бязибуру маса гьа жуьре лугьудай инсанарни жеда, ам гила гьабурун ихтиярар гьабурунди я. Дугъриданни чи жемятар гьахь хъсан жемятар я. Гьи кӀвалахик хьайитӀани, хайир-шийирдик хьайитӀани, хуьре амайлани, гьаниз вуч авайлани, виринрик пай кутазвай жемятар я. Заз квез чухсагъул лугьуз кӀанзава. Аллагьди хуьрай, квез чандин сагъвилер хьурай, куь кӀвалера гьамиша шадвилер хьурай. Заз чизва чи халкьдин ерияр я садрани рикӀелай дугурнайдач, я гьабур аладуни дуьз, аладуруни дуьз туш. ГьакӀ и вахтунда квез виридаз сагъвал хьурай, дуьнья ислягь хьурай. Сагърай куьн. Гьуьрметлу юлдашар, хуьруьн жемятдик са тахсирни квачиз, чи бубайрин ватан чукӀурай, гьахьтин чӀуру ниятар гваз эгечӀай ксариз за ихьтин са гъвечӀи хьтин ам кхьенва, гьам кӀелзава куь фикирдиз гъиниз. Залзаладикай авуна дарман, дегишарна дагъни аран, чир хьанач къадир ватандал тӀуьр фан, амукьна вун гила пашман, Хутаргъар. Вугуда лагьайла кӀвалерин куьлег, алат хьана рикӀелай дидед гайи нек, керпичдин гуьре хьайила гьелек, сефил хьана куь аялар, Хутаргъар. Хаинри тунач ви къван-къван цел, хъфизмач ви рушар-сусар цел, итимрин ван аламач къе ви кимел, дуьньядин картадилай тергна ви гел, Хутаргъар. Вун чукӀурай хаинриз хьанач ви къадир, Аллагьди авурай чпин эхир, хтурай чпин виридан нехир, Хутаргъар. Перехазран буба туна сефил, катна чеб кьулухъ ягъиз вил, хкадрай чкани хьана са гьуьл, суьргуьндин кьулал хьайи Хутаргъар. Акур чӀавуз ви пашман гьалар, акьалтда зи вилерал накъвар, белки хъсан хъижен ви гьалар, Аллагьдик умуд кваз, Хутаргъар. Лезги чил ава тарихда вахан, тавар-тавар цуьк акъудай яйлахар.